Tuan stan bagindo kasal. Iyo lai stan hati. Tak berundiang di Tuan. Laluan lah stan. Sungguh pun Tuan surang dan diimbau bukanlah diri Tuan surang di batin samo kanai kasadonyo. Bana. Samo rato bak manyasah samo data bak manundo tak ado gadiang nan tak rata tak ado manusia dan tak kilaf rela jo maaf nan diminta kepada Tuan. Kepada Allah stan. Ayo ma Tuan. Iyo lai. Kato adat kato pituah rajo nan badu pagangan manti jodoh balang santano cadiak tau pandai. Santano kaki salah langkah ataupun mulik sembang kato ambo nan usah diutangi manitah bana alun pandai. Iyo lah. Kalaulah sahandainya kambang bungo sarato tangkai tabang burung sarato sayuk ikan baranang joradainya. Bana. Tapi baalah mengatokan barambuh angin di Malako menuju bukit dan landai janiah langit bagai dibasuh hari nan tarang-tarang bendang tentuah pulang bakudo. Tukato. Tipak kepada badan diri ambo kok pai karena suruh kok galak nyeto dek jujai tibo di mulia punya orang cilako di badan diri. Bana. Jiko menyang dinan tumbuh jiko menimbang dinan ado tumbuh nan serpuk iko kini. Ayo ma Tuan. Iyo lai. Apalah pasamhan nan ka ambo tibokan kepada Tuan magak di malam semalam nanku. Bana. Tak kalau masoda ulu di musim maso seisuk ketika langit menyentak kateh barulah bumi mahantam turun. Nabi Adam awal pertamu Nabi Nuh Rasul kedua mahkota jadi di tanah kunyang tahantak katiang aras tak edat ateh kurisi. Bana. Kurisi baparmato nilam biduri baraleh jokain suto banamu ainul banat tanunan anak bidodari dalam sarugo tujuh pangke. Tukato. Kurisi kedudukan nan dipartuan Daulat Iskandar Zulkarnaini anak Aziz alaihi salam anak Adam nan kurang aso sampai puluh. Bana. Maka batiuplah angin sidolak dolai babunyi gandang jo sarunai sarato rabab jo kucapi sagala bunyi-bunyian dalam sarugo. Tukato. Tak kambang payung ubuh-ubuh tanduk alamat basuko hati kawin lejo anak raja ruhun dek hatta takadir Allah Ta'ala kayu sungguh maka mangadolah anak 3 orang. Bana. Manolah anak dan batigo pertamu Maharaja Alif kedua Maharaja Depang ketiga Maharaja Dirajo. Tukato. Dan banamu Maharaja Alif turun bakwaso ka Banua Ruhun dan banamu Maharaja Depang turun bakwaso ka Banua Tanah Cino dan banamu Maharaja Dirajo turun ke pulau Paconanku. Iyo bana. Menurut carito tabuh alam pihak didiri Sultan Maharaja Dirajo taniat di dalam hati tak cinta dalam kiro-kiro balaya masa itu di ateh dandang nan sebuah cukui jeceti bilang pandai nan datang dari tanah basah. Tukato. Dek lamu dandang balaya di dalam laut baharulah tampaklah api tak kijok-kijok di ateh puncak Langgapari gunung suatu masa itu banamu Gunung Marapi. Iyo bana. Biro Ari Maharaja Dirajo kepada cati bilang pandai tujokan dandang kasanan ditujunyo cahayo hilang galok bulito masa itu. Tukato. Di mano titik palito di balik telong nan batali dari mano turun nenek kita di atas puncak Gunung Marapi. Bana. Di sinan cirangkak nan badangkang sarato buayo putih daguak di bukit patah patigo di gunung patah 9 itulah bukit seguntang-guntang bukit nan tidak barangin murah dan tidak baraya. Tukato. Dek lamu musim bajalan alam batambah lebar juga urang batambah kambang pulo dek niniak moyang maso itu dibuat dusun rata sebelum bakuto junagari. Bana. Dibuat sawah kadang setampang banih makanan urang 3 luak serta rumah dengan tangguh. Tukato. Dibuat adat dan ampek ruku pertamu suri jotuladan kedua ukua dengan jangko ketiga baris jabal lebih ke ampek cepat menjaga tahu. Udik sambah buah runjangan tumbuh nan bak sarupo iko kini silang dibari bana pokok karajo dibari bana pangka. Disabui silang bana pokok karajo bana pangka adok di hari nanda ulu di si pokok si pangkalan dicari bana dan sampai dicari paham. Kadapek bana dan sampai sebuleh paham dan saukua dapek lah picak dan katapik dapek lah bulek dan sagolek picak lah boleh dilayangkan bulek lah boleh digolekkan. Sampai di hari nan kapatang lah dilapeh anak kemanakan surang coba duo nan capek kaki naringan tangan capek kaki indak panarung ringan tangan indak pangacah dan membau sudah pinang.
turun tanggo dari ateh tarus sekali ke halaman manamui kai jabai sarato ipa na bisan Yo. ka ilia kalabuh tengah menuju korong nanjo kampung kemudian kalabuh tapi menuju koto nagari maningke janjang mana pihak bandua mencabiak siriah mendayang pinang menyampaikan padah kanamanya adat padah nelah sampai limbago pulang siang nelah lapeh niniak mama adia di rumah nanku sampai menyampaikan segala niat sampai melapakan segala kawa niat dan disampaikan kawanan dilapakan di silang bana pokok di karajo bana pangka di lapik dan takambang di sarok dan besapu di carano dan katangah dorong kepada carano dan katangah dan berisi sirih jo pinang sirih sahalai nak minta dicabik pinang kadidih minta digatuk ikolah bana dia tak sampai kepada tuan lawan sampai dengan Iyo masutan sakti. yo lagi tuan Mandanga imbauan dari Sultan gumanta segalo batang tubuh bakipih kaluh-kaluh kadado bakaja darah kamuko apalah sebab dia itu. bana tuan Dari kepada diri ambo baumpamo sampan kaciak nan jolong sudah kalangkapan balun lai cukwi balaya katapi-tapi katangah takut dek dalong bangka pulau lari dek buayo. Karam ambo tentang itu Sultan. Akan tetapi sesudah ditimbang makna kato disilau makna raginan kato wajib bajawab nan gayung wajib basambui. tu bana Baanan dalam waktu ingko kini jihak di badan diri ambo ba umpamo urang balayang-layang di karang tunggak jo bingkai dirakik jo karate putih dibari ba ikua ba kipeh-kipeh dirantang banang jo taraju. Dilapih sadang bak kini eten ka angin nan basiru sadang babega-bega jo kabui baputa-puta jo angin taraso tagang di kanduri taraso kandua di patagang. bana tuan Kok putus sadang bak kini tentu tagamang banang di kumpalan sabalum tangan sampai kata raju sabalum banang tibu di kumpalan diwalakkan kato sakutiku mananti sultan baalah ko kiro-kiro. ayo mah tuan Iyo lai. faedah bana di anta sampai paham di adu bakeh tuan nan bak papatah dinan tuo jadi ibarat dinan tahu Tu bana. kayu banamu erak gembang buahnya intan nanjo padi indah dan bukan alang-alang baturap nanjo ameh urai eran lah kita memandangi tapatan putih dari langit Iyo kato. mandanga runjangan dari tuan senang rasanya dalam hati raso di ureh ayam mawa bagai disiram ayam ambun Iyo bana. kato tuan bau jamu pakat bana tuan ambil jobayo kato baulah jamu pakat bana ambillah jobayo dalam adat ambo menanti tuan Iyo masutan dipelegakan katunan katengah sultan. rancak tuan Tuan ambo sultan singo Yo lagi ambo Ustaz. katuan persambahan ditibukan. Sampean kan. Iyo manya tuan. Yo. Sungguh pun tuan surang nan diimbau nak basamolah minyak mamak nan saling kaduduk nan salirik barih di tengah nan saedaran bandua di tapi langkuk nan adia kasadonyo persambahan katuan ditibukan. Yo. Artinya persambahan nan ditibukan kepada tuan maga di malam semalam nangku silang dibari banan pokok karajo dibari banan pangka. Sabanan Ustaz. Cukup menentang pokok jo pangka lah jaleh siang ba ari lah nyatu tarang bak bulan. Bana. Aduk di ari nan dahulu di pihak si pokok si pangkalan dicari bananan sapai dicari paham nan sa ukua mencari bulik nan sa golek saratu picak nan salayang. Yo. Buliklah buliah digolekkan picaklah buliah dilayangkan sampai di hari nan kapatang alah dilapih anak kamanakan nan capek kaki nan ringan tangan kanagari nan baumpuk ka kampung nan bajorong. Bana. Mana pihak bandua mencabik siriah mendayang pinang menyampaikan padah namun Sabanan Ustaz. Dimbago padah nan lah sampai tinggi kerambianan sabatang pucuk di lingka awan bego disakah anak bidodari. Yo. Niniak dipanggil pun Allah datang mamak dituntut pun Allah tibu si pokok adia mananti. Sabanan Ustaz. Di si pokok adia nan mananti niat nan kadisampaikan kawanan kadilapahkan tibu kebenaran di silang banan pokok karajo banan pangka tantangan carano nan katangah panuh barisi kalangkapan iulah sirih jupinang cukui jo sadah jo gambianyo. Yo. Alah nan menjadi pinta jo pintu di baliau sirih secabik minta dikunyah pinang sadidih minta digato.
Kok kato kabajawe gayong kabasambui yo dari tuan katibonyo kumah tuana. Sampai Ustaz. Sukiri wala tuan. Yo lai tuan. Sepanjang buah perunyang sultanan tanta kabake ambo iyo labana. Tu kato. Dak kadiulang kadibalik di situ dua tibonyo. Yo mana? Di tiba tangkut nyolak kuat ditikam jajak kok nyolip kuat. Jawabnya saja diadokan. Tu kato. Tapi semantang pumba itu kato surang dibulati kato basamo dipayukan duduk dengan tuo bana di pintu. Yo lah. Tembak supaya tibo di alamat tua nak tarang gujalonyo kato dibawa cuma pekat bana diambil di bayu lay ko dalam adat nambah itu. Sultan semua. Iya lay. Mau timbali ketua tuan sapat. Ancak. Barakik duduk talenggang kerupuk disaliguri di dalam sampi tuan batenggang tando bermain akabudi. Iyo. Jika dipandangi alam gaib, lawilah pidoman kiro-kiro Allah bermulu tampik tumbuh akia bayang kebandengan sulitlah muka kata raju. Sabab dek bana talatak di timbangan adia tersimpan dek dicaro dek sacaro nan ba itu tak dapat dia ambo mailakkan sifat dek ambo membanakan. Kan. Sama sah. Yo lah yang botan. Nak berundiang Ustaz. Lalu kata. Sungguh pun sultan surang nan diimbau dek kampung Barajo Kadi nagari bapaga undang-undang laya debatin semua kanai imbau kasutan ditibokan. Rancak kan. Taga dek imbau nan sakali dek awa katu nan sepatah salam tatabu kanarami sambah tajelo kanarape di laya samu menanga debatin samu kaimbau. Yo lah. Aluran niat jonaza kau sengaja dalam hati samunyo akan disampaikan nang katu iyo ba itu namun batu nyolai. Mana kan? Dilambak dilapih pulo dilambak nambak kain kapeh tanaman rang muaro tanunan lah lamu tabang kalai banang terantang dalam suri turak bakumpu pakasono. Yo lah. Nak jalamu tanunan tabang kalai pihak silang nambah pokok karajo nambah pangka aduk dari nang kapatang padah lapih kulan siang tibu ditibukan kabakeh niniak jemama. Yo mana? Adat padah nalah sampai limbago kulan siang nalalapih niniak mama adia sekarang nangko kini. Yo lah. Tempat menyampaikan niat, tempat melakukan segala kau. Yo lah. Niat nangka disampaikan kau nangka dilapakan salorong dicarano nangka tengah. Yo. Nambarisi siriah jo pinang langkok sadah jo gambianya. Yo. Siriah sacabiak minta bakunya pinang sadidih minta bagatuk-gatuknya nak gatuk nenek mama pinta nak dibudiakan kandak nak apa lakukan. Kulah pana banta sampai ke Sultan. Sampai tak? Ayo mana tuan? Ya lei. Ditimba aja kebanyakan tuan sepatan. Ancak. Sepanjang buah perundangan tuan nan tak entah kapado ambo Allah cupak tatagak nan baisi adat terantang nan bapakailah katobana nan ba itu. Yo. Tapi sungguh samantang pun ba itu. Usapo duduk basamu nak bayo samantara duduk dan tuo bana diminto. Kana. Kato di bawo jo mupakat bana diambil jo bayo lay ko dalam adat nan ba itu tuan. Mana Ustaz? Lay. Mana Ustaz sah? Ya lay tu. Dah bana dan tak sampai paham dia tu bagi Sultan nambah papatah di nantu barat di nantau. Kari pandak dalam baju pakaian bujang si baru dia tiuk disentak patah tigo. Yo. Asa pinta lai kabuliah asa kandak lai kabalaku pato bau laju mupakat bana ambil laju bayu dalam adat mbu nanti. Tuan Nambo Sultan Singona Sati. Iya lai. Kembali benar kita. Kencak. Aduk di nancako di tuan kato tak entah di ambo bau bana bayo jalan bamolah kehadapan niniak dengan mamak menjapikan ke buah barinyo. Yo. Baadi nan kini katolah bayo jalan lah bamolah kehadapan niniak dengan mamak lah dapat ke buah barinyo tu. Sampai. Apolah nang ke buah barinyo. Salorong cerano nan ke tengah nan baisi sirih jo pinang bangkok sadah jo gambianyo. Yo. Sirih sacabiak lay kabakunya pinang sadidih lay kabagatok-gatoknya lay nak gatok niniak mama artinya bana pinta pulih kandak balaku bana kembali begitu. Yang mana terasa? Ya lay. Duk dan cako yang bu kato tangkar tambah satu bu bayu jalan memulah kehadapan ini mama menjatuhkan ke buah barinya. Yolah Dipinta silang nambah pokok karajo nambah peka. yo. Sekarang kato lah bayu jalanlah memulah lado ke buah barinya. Yolah Bolah ke buah barinya silih sacabiak lay kabakunya pinang sadidih lay kabagatuk-gatuknya lay gatuk namanya mama pinta buliah kandak melakukan itu lelunya Ustaz. bana tuan. Dipinta ngalah buliah di kandak ngalah balaku bana dengan terabi di kembalian kan terabi kan. Rancak tuan kalau tinggal gitu. Kan bagindo bahasa Yo lay tuan. kembali benar Ustaz. Laluan tuan.
Aduk dari yang cako di Sultan Kato tanpa rembo katubo balega kehadapan nenek di mamak menjatuhkan buah kabari tinta silang nambah pokok karajo nambah pangka. Tu bana. Sekarang katulah dibu bayu jalanlah bamulah kehadapan nenek di mamak ado ke buah barinyo. Laluan tuan. Bolah ke buah barinyo tinggi manjong gadang mamba. Kulah benar belinya Ustaz. Lah sampai di tuan. Sekirolah. Dok di arinan cako di ambo kato tanta di tuan bo bayu kehadapan nenek di mamak kemenyepian buah jobarinyo. Yo. Kok katolah tuan bo jo bayu run diam dia jumupakat lah dapik bulik nan sagolek sarto picak nan salayang. Alah nan maka menjadi buah jobarinyo di tuan kini tu bapa barian lah ambo tinggi manjong gadang mamba kan ba itu bana lalu ni tuan. Bana terabik dikembalikan nan terabik tuan. Mencak. Kembali bekestan saja. Rancak tuan. Sambah nan tibo dari sultan nan talayang kamu kurapik nan tunjuk ke badan diri ambo di dalam wakatu itu kini. Tibo dijajak nak manikam sampai ke batang nak manitih lapih ke pucuk nak menggantih tapi baa mengatakannya. Tu bana. Ditikam jajak kok lipua diulang kilin kok cukuh disabik kato kok batimbang. Nak jan basunan bakian ambo abdi awal pengabisan kato sultan. Alah nan menjadi awal pengabisan katutut sultan salorong kepada caranunan katangah panuh barisi kalangkapan ialah sirih jepinang cukit dosadah juga dia. Sabananya tuan. Nan menjadi pinta jepinto di sultan sirih sacabiak minta dikunyah pinang sadidih minta digatukkan ba itu bana kelaluannya. Itu bana tuan. Dak lagi ambo di dalam wakatu iko kini kok katolah ambo bojo bayurun diam dia biak jumupakat lah dapik bulik nan sagolek sarato picak nan salayang. Bana tuan. Alah nan menjadi ke buah barinyo diambo. Kasah banamo biru waci sutu wacampu banang bola sapakat tanun manarimu sultan kan tibu dek mananti ambo kan tibu dek malega menjapian buah barinyo. Tu bana. Nan ka menjadi buah barinyo diambo nan bak papatah dengan tu jadi ibarat dengan tahu. Sultan amat pendeka kaliang pendeka joro mudo alamat siriah kabatat yang carno di mano tempatno sekian bana disampaikan bagi sultan. Kok itu iyo dituan itulah kata sabananya